Heledd, mae fe'n uchel lan fan hyn. Ond bydd yn ddewr nawr, Aled. O'n i'n gallu dod lawr nawr. O, dyn ymlaen, de. Drigodd e! A ni'n barod i ffrwydrwch ymenydd gydag effeithiau anhygoel a gemau gwyddoniaeth. Dyma Boom Bang. Cyfres ffrwydrol lle mae yna 2 dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd da llon lle o gemau gwyddonol Gwirion. A ni'n 2 yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrigioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau a cymegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y stiwdio. Peri dwi. A fi yw Zac. Pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? O ysgol Glan Morfa, Abergele. Oscar, Mim, Neb, Peri, Mali, Lara. Croeso i Boom Bang, sio chi'n teimlo heddi? Cyffroes iawn. O, da iawn. Beth ydych ti'n mwyaf cyffroes amdano? Pob dim. O, da iawn. Wel, dechrau da. Wel, chi'n hoffi gwyddoniaeth? Yndan. O, beth ydych chi'n hoffi amdano gwyddoniaeth? Ni'n hoffi dysgu pethau newydd a studio nhw. O, gwych. Oes ydych chi'n neges i nhw draw fyna? Drewi. Chi'n drewi! Da chi'n mynd i golli. O, ni'n hyderus iawn draw fan hyn. Pam ych chi'n hyderus bod chi'n mynd i ennill? Da ni sydyn. Dych chi'n sydyn? Da ni'n enillwyr. A da ni'n doniol. O, so chi'n mynd i fod yn gystadleuol heddi, de? Croeso i'r labordy Ysgol Glan Morfa. Mae pawb i weld yn hyderus ar hyn o bryd, ond pa dîm sydd am ennill? Chi'n mynd i chwarae 5 gêm yn erbyn eich gilydd, rhai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi, a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Ac am bob rownd lle chi'n llwyddo, nag e pwyntiau chi'n ennill, o, na. Ni'n neud pethau bach yn wahanol ar Boom Bang. Dewch, da ni. Dyma'r tiwbiau sgorio, a byddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rownd chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf erbyn diwedd y gemau sy'n ennill. Ond, newyddion drwg i'r tîm sy'n colli. O ie, newyddion drwg iawn weda ni. Mae'r holl tîm sy'n colli yn cael splat gyda guns! Ond pwy fydd yn ennill? Tîm Boom? Yeah! Neu dîm Bang! Yeah! Maen nhw'n barod am y gêm gynta, bant a ni. Taclo'r nerfau a chanolbwyntio yw'r unig bethau sydd angen ar gyfer y gêm yma. Gofalus, Heledd. So ti moyn deffro colin y claf. Mae wedi cael sawl peth yn sownd yn ei gorff, a swydd ni yw tynnu nhw mas. Tro fi yw e nawr. Y tîm sy'n llwyddo i dynnu popeth o gorff Colin yn yr amser cyflyma sy'n ennill. A mae'n rhaid newid chwaraewr ar ôl tynnu darn o'r corff. Ie, fi wedi cael ei mas! Ond os fyddwch chi'n cyffwrdd corff Colin fel mae Aled wedi bod yn neud, yna byddwn ni'n ychwanegu 5 eiliad at y cloc. Oh, mae hwnna'n hwyl. Os amser am un arall? Ie! Llawdriniaeth lwyddiannus iawn. Ond ydy'r tîmau gallu gwneud mor dda a ni? Menig blaen, bawb. Tîm Boom sy'n gyntaf, achos fi'n hoffi chi ore. Ond pidwch gweud wrth y tîm arall, oce? Mae'ch amser yn dechrau mewn 3, 2, 1. O, clyfar! Fi'n nhw'n fynd mewn. Da iawn, Oscar. Dechrau da. O, anlwcus. Ond da. Mae hwnna'n un anodd. O! Na fe. Wel, ti'n naturiol. O! Ie! Dim pili pala ar ôl yn y stymog nawr. Mae'r rein yn neud yn dda. Da iawn! Calon.
O, mae fe'n siap mor anodd yn diwedd. Da iawn! Fi ffili creu hwn. Waw. Dim ond un bit sydd wedi cael. Oh! Wps, nes i siarad rhy gloi. O, mae hi'n pro yn neud hwn. Oh, ne! Yes, un ar ôl, Un ar ôl Oscar. Oscar. Oh! Na! Yeah! Gafiwch y glog. Dechrau da i bŵm, ond a fydd sgiliau ban cystal? Ma'ch amser chi'n dechrau mewn 3, 2, 1. Oh, da iawn. Da. Mae lot o bwysau yn nhw fan hyn. O! Achos oedd bŵm di wneud mor dda. Dyn nhw ddim i weld yn teimlo'r pwysau. Ife mae'n tystol meddygol maen nhw wedi dod. Achos maen nhw'n ardderchog. Sef un bit beto. Da iawn! O, na! Na! O, da iawn, Harry. Gwaith clinigol iawn. Mae'r canolbwyntio yma'n anhygoel. Waw! O, da iawn! Sdim un bit beto. O! Un bit! Un ar ôl. Gafiwch y gloc. Y ddau dîm yn dangos techneg wych wrth daclo'r llawdriniaeth op dim stop. A colin y claf yn ddiolchgar o beidio cael sawl sioc. Ond ai bŵm neu bang sy'n ennill y jog hylif cyntaf. Beth yw'r scores fi'n clywed chi'n gofyn? Beth yw'r sgôr? All right. Na i weithio chi nawr, bach o mynedd, please. Y tîm nath ennill oedd... Tîm ban! Da iawn chi. Mae fe mor gynnar yn y raglen, a o'ch chi wedi gwneud mor dda, fi'n meddwl bod chi'n heiddi bach o hylif hefyd. Da iawn. O, mae bang wedi ffrwydro ar y blaen, ond gall unrhyw beth newid yn y labordi. Mlaen at gêm nesa, ie? Ie, bydd angen hwn a hwn arno ti. Achos fi a ti sy'n chwarae nesaf. Ffili aros i weld dy wyneb di pan fydda i yn ennill. Wel, dyma'r unig peth ti'n mynd i weld. Achos fi sy'n mynd i ennill. Ie, fi am ennill gyda bach o help gan un o'r tîmau. Ond pa un? Ww, beth yw'r her i ni? Mynydd sy'n gallu ffrwydro yw llosg fynydd. Yn ddyfwn y tu mewn i'r ddeiar, mae magma, sef craig wedi toddi. Pan fydd y magma'n gwthio ei ffordd i fyny i wyneb y llosg fynydd, mae'n troi'n lava. Eich her chi heddi ydy creu lava i danio dros y llosg fynydd. Nawr Heledd. So ni actually mynd i greu lava yn y labordi heddi, bydde fe'n creu twll yn y llawr. Ond ni'n mynd i defnyddio pethau bron mor beryglus. Ond pidwch trial hyn adre heb oedolyn. A gair o rybeth, falle bydd a lot o fes. Hei, Heledd, ti wedi bod yn brysur gyda'r celf a chrefft yn creu'r llosg fynyddoedd yma? Do, a'r gwaith nawr yw i greu'r lafa, neu'r, wel, yr ewyn. Ie. Tîm bŵm, chi gyda fi tro yma. A bang, pidwch becso, chi gyda'r cyflwynydd y gorau, sef fi. Y penderfyniad cyntaf sydd angen i chi wneud yw dewis naill ai halen, siwgr neu soda pobi. A'r ail benderfyniad, ife dŵr oer neu dŵr cynnes. Ac yn olaf, ife cola, neu coffi, neu vinegar. Vinegar! Ych chi'n mynd i ddewis? Tîmau, nodwch eich 3 dewis. Chi'n barod? Felly tîm bŵm, beth ych chi wedi dewis? O, soda pobi, cynnes a vinegar. A bang, gawn ni weld eich dewis chi. O! Soda pobi, dŵr cynnes a vinegar hefyd. Felly, mae'r ddau dîm wedi dewis soda pobi, dŵr cynnes a vinegar. Mae'n amser ni yn dechrau mewn 3, 2, 1.
Y soda pobi yw'r sylfaen a'r vinegar yw'r asid. Pan maen nhw'n cymysgu, maen nhw'n creu nwy, carbon dioxide. Mae'r nwy yn creu swigod, a gyda'r sebon, mae'n creu ffrwydrad tebyg i lava. A dyma'r un fath o nwy sy'n mewn diodydd pop. Fe fel wneud cacen, ynddo fe? Ia, fi'n meddwl na sy'n Amdani. Ar ei mewn. O, Sa'n mo'n dyfaru fe. Oce, Na, ti'n rhoi, ti'n barod i fod i mewn. So dim o hwn heb y vinegar. Hon an, twmpa. ydy, mae'n mynd lawr. Mae beth sydd â ti yn edrych yn wahanol iawn i beth ydw fi. Ydy fa? Ie, beth ni wedi mynd yn wahanol? Ond pa losgfynydd sy'n mynd i ffrwydro gynta? Fi'n credu bod un fi'n bach rhy drwchus. Barod? Amdani, mewn 3, 2, 1. Oh! Oh, yeah! Helen, beth sy'n digwydd i ti? Oh my God! Yr un cynwysion gan y ddau ohonom ni, ond y gymysgedd gen i lot fwy trwchus nag un Aled. Gormod o soda pobi a ddim digon o ddŵr falle. Sori, tîm bang. Felly, tîm Boom sy'n cael yr hylif! Yeah! O, na i roi yr hwyr. Beth? Mlaen at y rown nesa. Talwch sylw yn y clip nesa achos fyddwch chi yn ateb cwestiwn ar be chi newydd weld. Be mae Zach yn neud heddi, de? Trio profi rai o theoriau, rai o wyddonwyr enwog ar byd. A'r brofi gyda chymegion peryglis, neu paid y gweithio fi, creu ffrwydradau enfawr, efe? Gwisga rain. O'n i gwybod! Hydrogen a barium, lithium a strontium, bydd carbon Oh, sorry, nes ddim wel chi fyna. Jyst yn ymarfer am band newydd Boom Bang. Bydd Heledd ar y drums, Aled ar y gitar, Peri ar y piano, fi ar y ukulele a chanu wrth gwrs. Chi o be? Mae'n hadi roi syniad i fi am yn arbrawf ni heddi. Bydd e'n taronodau uchel a wneud twrw mawr. Y cwestiwn yw, pa offeryn bydd yn wneud y mwyaf o sŵn? Y drymiau, y gitar neu'r piano? O ie, ond nid chwarae'r offerynnau fyddwn ni. O na, ond ffrwydro nhw. Pa un o'r 3 offeryn fydd yn creu'r bang mwyaf swnllyd ar fyserydd sain? Rhys a Aled sy'n in charge ar gyfer hwn, felly drosodd i chi boes, a byddwch yn ofalus, alright? Ond cyn y ffrwydradau, amser wneud penderfyniad i'r tîmau, a'r gitar, y drymiau neu'r piano sy'n am wneud y twrw mwyaf. Felly, pa offeryn ych chi'n meddwl fydd yn gwneud y mwyaf o sŵn? Piano. Piano? Ie, chi siw pam? Y keys. Y keys arno fo. Pan da chi smasho fo fydd yn fwy o sŵn. Ah, da iawn. Beth am nhw draw fyna? Beth ych chi'n meddwl pa offeryn? Drymiau. Drymiau. Pam drymiau? Yr un neitho wneud llawer o sŵn. Chi'n meddwl wneud yn wneud llawer o sŵn? Wel, gawn ni weld pa dîm sy'n gywir. Yr offeryn lleia sydd dyn ni yw'r gitar. Ti'n meddwl bydd yn swnllyd? Hodw. Dyna pan mae rein dyn ni. Spectol a earmuffs diogelwch. 3, 2, 1! Flippin' heck! Oedd hwnna'n swnllyd iawn! Oedd hwnna'n swnllyd Yr un iawn. cyntaf, na? Ie. 94 decibel. Sdim lot o siarp ar y gitar, ne? Hei, joke i ti al. O, go on te. Drums yn cwmpo lawr star. Brwmch. Mlaen ar y nesa. Pa offeryn yw e? Drums al. Oh, right, oce. Barod i ffrwydro! 3, 2, 1! Oedd hwnna'n uchel? Oedd.
99 decibel, felly bach yn uwch na'r gitar. Ond nhw ddim wedi chwalu cystal, felly falle bod peth o'r sŵn wedi cael ei ddal mewn. Reit, mae dal un offeryn ar ôl i ffrwydro. Barod i ffrwydro! 3, 2, 1! Mae fel dad. Oce, oedd hwnna'n uchel. Dau bang! Dau bang! Oedd y ddoi nhw'n uchel. 106 decibel. Y piano sy'n gwneud y sŵn mwyaf. Mae e gymaint yn fwy na'r gitar, ac yn chwalu'n fwy na'r drymiau, ac yn rhoi ffrwydrad mwy pwerus. Fi'n credu falle bydd y piano chydig allan o jiw erbyn hyn. Oops. Roedd boom a bang anferth o'r rhan o hwnna. Nath y ffrwydrad gwbl chwalu'r piano. Ges i ddim chwalu dim byd. Chi o be? Mae syniad gyda fi. Da fi ukulele. Oh, sorry. Sut nath chi da'r cwestiwn yna? Beth yw'r tîm sy'n ennill yr hylif yw tîm Boom! Yeah! Wel, dwi ddim yn agos ar hyn o bryd. Mae Boom yn bell ar y blaen. Hei, Heledd. Dim yn rhan o'r raglen ble fi'n stopo popeth i weid joc newydd. Ie! Uchafbwynt y raglen! Ie, dyna fe. Ie. Oce. Pam nath y gwyddonydd gael gwared ar gloch o ddrws ffrynt y tŷ? Sa'n gwybod. Achos ddim moyn ennill y wobr Nobel. Ei, fi'n licio hwnna, achos y gwobrau Nobel sy'n gwobrwyo'r gwirion yn ei meysydd fel ffiseg, cemeg a meddygaeth. Ie, na fe. Ie, fi'n licio hwnna. Ie, wel dyma'r rownd bonus, super duper cyflym a chyfle arall i chi lenwi'ch tiwbiau hyd yn oed yn fwy. Bydd na ddewis o 2 ateb, a'r tîm sy'n gweiddi enw'ch tîm yn gynta bydd yn ateb. Bata ni. Mae'r ddeiar yn teithio o amgylch yr haul mewn 24 awr. Gwir neu gelwydd? Boom. Boom. Gelwydd. Cywir! Mae'n cymryd 365 diwrnod i gylchdroi o amgylch yr haul. Pa blaned sydd yn cael ei adnabod fel y blaned goch? Mawrth neu Sadwrn? Boom! Boom? Mawrth. Mawrth! Da iawn, ti ar dan! Mawrth wedi orchuddio gan lwch sy'n llawn haearn. Pan mae'r haearn yn cymysgu gydag aer, mae'n troi'n rydlyd ac yn goch. Waw! Beth sy'n pwyso mwyaf? Tunnell o frics neu dunnell o blu? Bang, bang, Bang. bang. Yr un un fath. Yn gywir! iawn! Tric yw e, mae'r ddau yn pwyso'r un peth, sef tunnell. Mae pethau'n pwyso'n fwy ar y lleuad nag ar y ddeiar. Gwir neu gelwydd? Bang. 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 Cywydd. Da iawn! Pwyso'n llai oherwydd bod llai o ddisgyrchiant ar y lleuad. Ti ar dan nawr! Pa un sy'n dod yn gyntaf fel arfer? Mellt neu'r taranau? Boom. Boom. Tarana. Mellt yw'r ateb iawn a'n lwcus. Mae golau yn teithio'n gynt na sŵn, felly rydyn ni'n gweld y mellt cyn clywed sŵn taran. Beth fydd yn disgyn yn gynt? Bricsen neu blien? Bang. Bang? Bricsen. Bricsen yn gywir! Mae grithiant aer yn arafu'r blien gan ei fod yn ysgaf, ond mae bricsen yn drwm ac yn torri drwy'r aer yn haws ac yn disgyn yn gynt. A dyna ddiwedd y rownd bonus. Mae fe mor agos, dim ond un cwestiwn oedd ynddi. Yn ennill, mae tîm Bang! Ond, boom, oedd e mor agos, chi yn heiddi tyma bach o hylif. Da iawn. Fi'n falch iawn ohonych chi. Ymlaen i'r rownd ola. Hei Heledd, ti erioed yn meddwl pa mor hir mae bwyd yn symud drwy'r system dreulio? 24 i 72 awr.
OK. Wel, wyt ti'n gwybod bod hyd y cyliddyn bach dros bedair gwaith yn fwy na hyd y cyliddyn mawr? Na, o'n i ddim. Wel, na fe de. Hei, mae hwnna wedi rhoi syniad da i fi am gêm. OK. Yn y rownd nesaf, mae'r tîmau yn tynnu cyliddyn o'r bol. Raff mewn pwll. Ie, hwnna hefyd. O, a mae Raff wedi clymu. Y tîm cyntaf i ddadglymu'r Raff sy'n ennill ac yn yr amser cyflyma. Ie! Ond y cyliddyn mawr, ie? Sdim digon o raff da fi i wneud y cyliddyn bach. Offer diogelwch mlaen, bawb. Gêm ola boom a bang. Dychmygwch bod y raff yma'n golyddyn. Ond y drafferth yw, mae'n llawn clymau. Tasg y tîmau ydy datod y clymau i gyd a na cawn weld pa mor hir yw ein cyliddyn mawr. Ac mae'n hir iawn iawn. Mewn 3, 2, 1, ewch amdani! O, mae tîm bang wedi ffindo fe'n barod. Pan mae'ch stumog yn gwneud sŵn, dyna'r cyliddyn yn symud air a bwyd o gwmpas, yn enwedig os chi'n llwglyd. Ac mae'r rhechs hefyd yn dod o'r cyliddyn. Pan mae bacteria yn torri bwyd i lawr yn y stumog, maen nhw'n rhyddhau nwy, a wedyn daw'r cnecs. Mae'r cyliddyn yn gweithio drwy'r amser, hyd yn oed pan chi'n cysgu. Mae'n parhau i dreulio bwyd a'i symud ymlaen drwy'r nos. Sa'n siŵr beth sydd wedi digwydd fan hyn. Chi'n clymu fe mwy. Wel, chi'n dringwyr efe? Chi mor dda gyda'r raff yma. Ie, da iawn. Go, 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 go! Tynwch e mas fel bod chi'n gallu gweld. Na fe, tynnu. Faint i'r ôl? O, mae un ar ôl! Mae un ar ôl! Da iawn, bang! Go mynd! Come on. O, di hwnna fe? Efe, tynnu ola? Come on, mate. Tynnu hwnna! O, mae'n mor agos! O, mae'n edrych fel mae tîm boom sydd wedi gorffen yn gynta o fewn drwch blewyn. Ond, ydyn nhw wedi llwyddo i ddatod y clymau i gyd? O, da iawn tîm. Oedd pawb wedi dangos lot o guts yna. Mae rhaid ni cael gair am yw'r jokes, mae nhw'n mynd yn wath. Beth? Mae pawb yn hoffi jokes fi? Na. Symud ymlaen yn gloi. Symud ymlaen. Felly yn ennill y rownd olaf ac yn ennill yn raglen ni heddi, mae tîm... O! Waw! Bang! Chi sy'n wynebu'r guns! Fi ffili aros a byddwn ni nôl tro nesaf gyda hyd yn oed mwy o arbrofion gwyllt. Lot o fes a gemau gwyddoniaeth Gwirion, ac os ych chi moyn mwy o boom bang, ewch i wylio ar S4C Click a BBC iPlayer. Ta-da!